Ял хуҫалӑхӗнче хӑватлӑ тимӗр утсӑр пӗр ӗҫ те тума май ҫук. Ҫуркунне ака-сухара та, кӗркуннехи тухӑҫа пуҫтарнӑ чухне те. Ҫакна шута илсе патшалӑх хресчене тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑх парать. Вӗсенчен пӗри вӑл тимӗр ут туянма тӑкакланӑ укҫан 40%-не саплаштарни. Ҫак тӗревпе республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсем туллин усӑ кураҫҫӗ. Владимир Калинин ҫӗнӗ техникӑпа уйӑх ытларах кӑна усӑ курать пулин те унпа ӗҫлеме ҫӑмӑлрах пулнине палӑртать. Кондиционер пур. Ҫӗнӗ техникӑпа ытлашши ванмасть, ӗҫлеме лайӑх. Кун каҫипе 35 гектар лаптӑкра курӑк ҫулса илеҫҫӗ. Ҫак тимӗр ут пулӑшнипе кӗске вӑхӑтра 1700 тонна сенаж хатӗрленӗ. Ҫак комбайна эпир кӑҫал илнӗ 5 миллион тӑракан япала вӑл. Лизинг урлӑ 30% тӳленӗрен авансовый платежран 50% государство пире патшалӑх укҫине каялла панӑ. 10% ҫӑмӑллӑхне тимӗр ут кӑларакан завод парать. Кун пирки Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерстви Ростоври ял хуҫалӑх техники кӑларакан предприятипе килӗшӳ тунӑ. Кӑҫалхи ҫул эпир субсиди парса пулӑшнипе зернометатель ҫакна туянтӑмӑр. И ҫавӑн пекех ҫӗнӗ Ростовра туса кӑларнӑ опрыскиватель туянтӑмӑр. Пире вӗсемшӗн 40% укҫине субсиди туса пачӗҫ кӑҫал. Ку пирӗн валли питӗ пысӑк пулӑшу пулчӗ. Государство ҫавӑн пек пулӑшса пырсан тата ҫӗнӗрен техникӑсем илес шухӑш пур. Каялла тавӑрса панӑ нухратпа ҫӗр ӗҫченӗсем ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем туяннӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем вырмана тухӗҫ. Иккӗн пӗрле 2000 яхӑн гектартан тухӑҫ пуҫтармалла. Ҫанталӑк уяр тӑрсан авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вырса пӗтерме тӗллев лартаҫҫӗ сӗнтӗрвӑррисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.